Shalom, selamat hari Minggu mari hita di hamu amanami suak songoni nang yanami natongon waeng di bagas joron itu hata suak songoni di hamu amanami nang inanami anak konami sekolah minggu remaja napaso bulung na mengikuti kebaktian live streaming di channel YouTube HKBP Depok Sada tapasonang marohado pikirata martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Amen. Tamulai ma parminggota maredde mahita sia bukwede 257 ayat sada saha rodi ayat tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Parangion hamu manatama di Tuhani, marguru tu sadok lomo ni rohana, marparbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaun na denggan, Oloy hamu ma Jehovah, marhite-hite las ni roha, robe mahamu tu jolona,
marhite-hite olop-olop. Haleluya. Ale Tuhan Debata nasangap jala nabadia, diramoti jala digonggomi hodo huriam marhite-hite toddimi, dibaheni hupangido hami noaik tuho, lehom madihami roha pangoloiyon, asa marlas ni roha hami mangulahon na nidokmu, songo pangoloy ni anak tua mana, say pararat maharajaunmu, jala say tabay ganup ari bilangan ni akkana porsea diho, asalam tarbarita guarmu na badiay, jala dapotan hanguluan hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangingon hamuma patik debata di mingguta sadarion, ima patik pawaluhon dohot lapatanna. Patik pawaluhon, unakko manakko, dia do lapatan nii, oddo. Ikut dia biari rohatta debata, jalaikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo maddo bohe pengidongan jolma, manang mabahin bisuk-bisuk pangalas supon boniaga, ikko si pagaddaw ni rohatta do artani dongan jala siramot tonoton atong rak mangidogogo mahita turuan debata mangulahon naho barto patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho barto patik mi. Amen. Tujolong, Ode
timba dosata dia dopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan jala ama para siroha. Dang lomorohami dahamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikod dalanna. Asa mangolu ibana. Ido di pangidoroham. Alani i ubahin hu pangidohami. Say sudah timatorutorum. Asa unang mangunay betuhami. Say sesa sudedo sanami. Asa mangolu hami. Di bagasan asiniroham. Say paragogoy mahami. Asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabegema baga-baga taringot tu hasesan di dosa. Songonod do hata ni Jehovah. Unak ko mabiar. Ayahu do siluluhok ko. Nunga pola hujou goarmu. Au napunaho. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Tabegema hata nito hata, nagabi epistel di minggutta sadarion, ima diulaun apostel biddu palimahon, ayat sada sa royet ayat 10 sada, tajahama marsikat sorin. Adong maujui sahalak na margoar si Ananias, rapdoho dongan saripena si Sapira, na manggadis tanona. Alay ni na si Petrus ma, oy Ananias, naong digo hisibolis do hape roham, laho manggabus ito di parbadiay, dohot mamorso deba tuhor ni tanoy.
Alai di sidi bege si Ananias hatau deng, runggang maibana, lostos hosana, jadi bihaton situtu masude nau begesa. Alai salpu arga tulujom Roma dongas saripenai, dang dope diboto nama sai. Alai ni nasi Petrus mamadok ibana, buasa tung saroha hamu mangujuni todini Tuhani, tagamma namadok masuk ma akka nang mananom dongas saripem, usungon nasida ma nang ho tubalian. Jadi hatahuton situtumba sudena sahuriai rodinasa ubegesa ido sahatna atong rak mengidogogo mahita martua doak kana to mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Tahatidak kum maha porsiaw tai, songon na hinatidak kun idongata sa porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumupalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, ima na tinubuhan ni si Maria, nagabe-gabe asyaton di porbadia, adorak suhaubuhan. Ido tuhata, natumao na bernit, di panguhuman ni Silatus. Nama tetrapajal do ibana di hau pinor silang, natuat tubanu toru dung ditanom, namulak mangolu di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lahundul siamun debata jahuba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halat na mangolu dohot na mate. Au porsea diton di porbadia, jaladok sadahuria na badia, huria hato pandiala Kristen akka na badia, dohot dihasasani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulus sogot daging halak nang mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Bagian na paduahon
danak na sorang. Na perjolo na di hari Selasa tanggal 20 Juli 2020 di basa-basa hotu hatta do sada dana boru di keluarga ni Amata Gilbert Samosir Inata Betty Saurma Boru Silitonga. Alamat Permata Depok Regensi Klaster Emerald B Tolu 0 Sada Ratu Jaya Depok. Nir Sada Tolu Tolusia Manang Kelompok Efesus. Napa duahon na di hari Sabtu tanggal 1 Agustus 2020 di basa-basa hotu hatta dosa dadak danak bawa di keluarga ni Amata Ferdinand Putra Situmeang Inata Paula Elsa Boru Lumban Tobing. Alamat Jalan Kentang nomor 200 Walu Depok Utara. Nir Sada Tolu opat-opat Manang Kelompok Kolose. Hipasdo dak danaki suang songoni natorasna. Bagian napatoluhon padidion nabadia. Di hari Minggu tanggal sia Agustus 2020 di parmingguan manogot pukul pitu di patupaon ni huria do padidion nabadia tuakan natoras nanaing mabuan ianak kota tu padidioni asa romar guru di hari Kamis tanggal 6 Agustus 2020 pukul 10.05 manang pukul tolu huhut mabuan surat pengantar sian situa wik nabe. Bagian napa paton Dewan Koinonia na perjolo seksi sekolah minggu. Mardomutu pangajarion nida dana sekolah minggu namar hite media online dope sahat ro di tikion nunga di patupa guru sekolah minggu HKBP Depok Sada grup WhatsApp tudak dana sekolah minggu sian horong ni kelas ceria sahatu pra remaja songon sada media komunikasi di tonga-tonga ni guru sekolah minggu dak danak sekolah minggu dohot akanatoras marhite titingon di pangido tunatoras asa mendaftarhon nomor HP nidak danak manang natoras pe. Hobar tu horong manang kelas nidak danak nabe tuaka nanaing mendaftarhon asa di pasahat tu kakak sondang boru simarmata di nomor HP manang nomor WA di kosong walu sia onom tolu pitu sada 5 kosong sia tolu tolu. Paduahon seksi Naposo Bulung di hari Sabtu tanggal 8 Agustus 2020 pukul 10.05 manang pukul tolu naing patupaon nado periodisasi persekutuan Naposo Bulung distrik 28 de Boskap maringanan di gereja HKBP Depok Sada. Patoluhon seksi Paropuan bagian A di hari Selasa tanggal 10 Sada Agustus 2020 pukul sia manogot naing patupaon nado periodisasi persekutuan Paropuan distrik 20 Walu de Boskap maringanan di gereja Depok Sada. B. Laho patupahon hinauli dohot hinadenggan ni lingkungan gereja dohot na humaliangna seksi Paropuan Mangarahon sadok Paropuan HKBP Depok Sada asagabe parsidohot marhite pasahaton tanaman hias manang tanaman hijau di bagasan pot manang pupuk dohot akana asing jala boima di pasahat tu Bapak Mariono dohot Ibu Cece setiap hari dimulai tanggal tolu sahatu tanggal 8 Agustus 2020 bagian napalimahon pos pelayanan Arko. Hobartu haputusan ni rapot ruas ni Ikatan Keluarga Umat Kristiani Komplek Arko taringo tu aktivitas ibadah marhiteon pinabotohon permingguan di pos pelayanan Arko ditunda sahatu tiki nanaing sitopot tonon nadope.
bagian nopon sumbangan di Jalo Huriatta do sumbangan sian NN 2 set kursi tamu songon naboi idaota di lambung ni langgatan di Joloon. Parhalado pasahaton mauliate anggiat lampada sipon pakkobasion di Huria na pinasahat ni keluarga. Titing na sojina hahon dohot barita parhapengon tajahama di lembaran warta na pinaradeni Huriatta. Damai ni bata na sumurung sian saluhut na roha, imam mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu matu kita saluhut na. Di hamuna manami na nami na buirap kita marpung marminggu di bagasan gerijaun. Sang-sang ini dia karwas ni Huriatta KBP Depok Sada. Na buirap marsidohot marminggu di bagas nabi marhita channel YouTube HKBP Depok Sada. Sahak mata benami selamat hari Minggu matu kita saluhutna. Hata ni debata di mingguta di bagasan Sadarion. Ima nanienet sian 2 Musa bidu 20 tolu. Mamuka main sian ayat sada sahatu ayat sia. 2 Musa bidu 20 tolu mamuka main sian ayat sada sahatu ayat sia. Hujaha homa tuhita saluhutna. Dang jadi merdikan. Dang jadi para ratomu barita gagap
jala unang paherbang tanganmu, rap dohot parjahat, gabe sitidakon hageduhon. Dang jadi pai hutommu tahi torop laho majahati. Jaladang jadi parpanguluammu hata bada, manang manolopi hata torop laho papeolhon uhum. Napogos pe dang jadi apinamu di pargulutanna. Molo jupakolo buni musum manang halodena lilu ikon mulak togi honommu tu ibana. Molo di idaho halode ni halak nama kagigi hoko madate dibaen sorakna dang jadi pasobuomu peak ikon paheheomu doi rap dohot binuanna. Dang jadi pailingommu uhum tu halak napogos asal hotommu di pargulutan ne. Saya paholang mahosian hata gaggap. Jaladang jadi mate bunuommu halak nalidang dohot natigor. Aidang olo au mamitori halak perjahat. Dang jadi jaloh ommu sileon-leon ai papitung mata ni halak akan tonggor hian nian anggo silehon-lehon. Jala dipapeol perhataan ni halak pertigor. Dang jadi hilangommu halak dagang. Ai dibotohamudo rohani halak dagang. Ala halak dagang nak kamu najolo di tano Mesir. Ido yanggo sahakna. Amuna manami nerholongan di bagasan Kristus Yesus. Sedadalan laho mangalapati uhum. Sarupa do rikok ni uhum dohot pelaksanaan. Sama pentingnya hukum dengan bagaimana kita menerapkan hukum itu sendiri. Dang boi bagak hukumi mengatur sude aka parngeluata, hukum itu mengatur seluruh seluk beluk kehidupan kita, tetapi dalam penerapannya dang songoni tidak bisa. Artinya harus sejajar antara hukum dan juga bohado kita menerapkan hukum itu di dalam kehidupan kita. Asa bui talapati songon tema ni mingguta maka gigihon sisip dohot korupsi. Bagaimana hukum itu mengatur kehidupan kita, songoni manian dalatta menerapkan hukum itu. Alanima turpu ta sawateotik nadong 5 hal yang memanggil kita bagaimana caranya boyau maka gigihon sisip dohot korupsi. Bagaimana saya bisa melawan suap dan korupsi? Yang pertama sekali, cara kita melawan suap dan korupsi, firman Tuhan di ayat seda, dang jadi para ratommu barita gagap, jala unang paherbang tanganmu rap dohot parjahat, gabe sitidakon hageduhon. Yang pertama sekali melawan korupsi adalah bagaimana kita bisa hidup itu berberita yang benar. Bagaimana hidup orang benar itu tidak danggabe par berita gagap. Mulai di bahasa Indonesia dikatakan dusta. Bagaimana apa yang kita katakan itu harus benar. Turbuta di bagasa sadarion paingotot tuhita menjaga apa yang kita dengar dan juga menjaga apa yang kita katakan. Jadi dang boy sepihak. Holan menjaga nahu bigema. Habisi hoho mau. Dang boy. Moladong nasitong tabige iko sitong dotong tahatao. Jadi pertama sekali kalau mau melawan suap dan juga korupsi, menjaga perkataan kita daripada dusta. Mulut aja amanginang di Wahyu pangungkapon 20 ya walu dos do akapar barita gagap kujao mo to hita 21 walu. Pangungkapon 20 ya walu
Alai akan nama dele, jalan naso porsea, jalan akan naramun rodi aka pamunu, dohot permainan, dohot akan naso moba aji-ajian, rodi saluhut pargebus. Jadi sejajar itu semua. Jadi orang yang suka berbohong atau berdusta itu sejajar dengan pembunuh, penyembah berhala, dan juga orang-orang sundal. Jadi dang boy main-main marhite pakkateotta. Dang boy main-main marhite barita gagap. Dang boy hita atoe mak. Hita tu hita do. Tidak bisa. Jadi hidup orang benar, kalau mau kita melawan korupsi dan juga melawan suap, pertama sekali jangan ngomong panjang lebar, tapi pastikan Anda mendengar apa yang benar dan katakan apa yang benar. Mau di bahasa Sonari, saring dulu baru sharing. Saring dulu apa yang kita dengar, baru kita bagikan kepada orang lain. Jangan sharing dulu, baru saring. Di sini harus hati-hati. Mau lupa murahu hita pasahat tok kata, mau lupa murahu hita porsea di hata ni halak. Di sini harus hati-hati. Jangan-jangan kita sudah masuk dalam korupsi dan suap. Itu poin pertama sekali. Karena kalau kita lihat kata suap manang sisip itu baru ada di ayat 8. Ayat 8 lah baru dikatakan unang jalohamu sisip. Alai ada orang sosahat kita sebelum sampai di ayat 8. Pertama sekali pastikan kita mendengar apa yang benar. Membiasakan mendengar apa yang benar. Dan juga mengatakan apa yang benar. Jadi pertanyaan muladong dong aku lomo rohana margabus ahado ulahonoku turpu ta paingotot tuhita jala unang paherbang tangammu rap dohot parjahat. Kamu nama nami nerholongan di bahasa Kristus Yesus. Hari ini kita diingatkan bagaimana kita memastikan untuk pertama sekali membiasakan apa yang benar, mendengarkan apa yang benar, dan juga membagikan yang benar. Itu poin pertama. Asa boy hita maka gigehon sisip dohot korupsi. Napa duahon? Terbukta di ayat 2, paingotot hita dan jadi payutomu tahi torok lahomat jahati, jaladang jadi parpangaluammu hata bada manang manolopi hata torop laho papayol hon uhum. Sederhana songonon. Tidak selamanya kelompok mayoritas atau hata torop selalu benar. Mula adong disada luat, adong 10 keluarga sia naritik sada nawaras. Suku-sukun isi nawaras. Nasiah halaki itu manang nasa halaki. Di Sadaluat di satu tempat ada 10 kepala keluarga sia naritik sadana waras, isena waras. Sotong ni baik kamu musyawarah maju hita. Si bata hita terjebak dengan kata-kata musyawarah. Bahasa tu ujungi tanope molo 10 halak marpungu sia naritik sadana waras. Apapun ceritanya kalau musyawarah dilakukan, yang ritik tetap ritik, yang waras tetap waras. Tetapi kalau dilakukan voting, maka yang ritik akan tetap menang. Dan ternyata firman Tuhan juga mengingatkan kepada kita, manat kita di suara torop. Kalau kita mau melawan sisip, melawan suap, melawan korupsi, hati-hati. Satu luk dohi tadi sih, satu luk pahat. Toe mak, asal mas satu luk. Hati-hati di sini. Jangan-jangan kita mau membagi kebenaran atau berdiskusi begitu. Atau berkompromi, ya saya lupa kata kompromi dari tadi. Atau berkompromi dengan kebenaran karena pertama ada dusta, yang kedua karena suara torok. Nah mayoritas sih.
Tidak selamanya suara yang banyak adalah suara yang benar. Alanima turbukta paingotot hita asa jaga hita di sini. Nah pataluhon, kalau kita mau melawan korupsi, turbukta paingotot hita, napogos pe dan jadi apinamu di pargulutanna. Saya mengkawinkan ayat 3 dengan ayat 6. Mulai ayat tol medok, napogos pe dan jadi apinamu di pargulutanna. Di ayat 6, dan jadi pailingommu uhum tuhala napogos hasol hotommu di pargulutanna. Jadi kalau bahasa Indonesia dia katakan, juga janganlah memihak kepada orang miskin dalam perkaranya. Jadi ini hati-hati. Berbelas kasihan dota hehita, berbelas kasihan. Sifata tubuh belas kasihan di hita, kasihan, dia miskin. Kalau tujuannya untuk membantu, kalau tujuannya untuk peduli, lakukan. Betul. Alai, molo gabe tawar menawar dohita di uhum, iso manat tidak. Om biasa don terjadi di jalanan. Si miskin lawan si kaya. Mari kita perhatikan baik-baik. Molo dong mah kecelakaan motor dohot mobil. So malah isi dona salah. Mobil. Ala naboha? Ubalga. Gitu kan? Kalau ada kecelakaan tabrak jebret. Motor dengan mobil. So malah langsung mobil yang salah. Apapun ceritanya. Di sini dia mindset ini yang menjadi persoalan. Bukan sekarang aja itu terjadi. Ternyata firman Tuhan juga terlebih dahulu mengingatkan kepada kita. Mindset untuk korupsi dan juga suap adalah terjadi di saat kita berpihak kepada yang miskin. Bukan karena kebenarannya tetapi karena kasihan. Hati-hati. Berpihak kepada yang miskin betul. Tetapi bukan berarti menjadi tawar-menawar dengan hukum. Bukan berarti yang salah dikatakan benar karena kasihan. Jala di ayat onope, tongdo dipaingot tuhita, sotung gabe tapapeol uhum atipe napogo sibar. Jadi kalau mau melawan sisip dan korupsi, yang pertama sekali pastikan kita jauh daripada hata gagap. Napa duahon paingoto tuhita, pastikan kita punya pendirian yang benar. Jalan apa toluhon di paingot tuhita, keberpihakan yang benar haruslah berpihak pada yang benar. Bukan berpihak karena dia miskin. Bukan berpihak karena dia kasihan. Bukan di situ. Keberpihakan yang benar adalah keberpihakan pada kebenaran. Di sima boy hita mangalo sisip dohot korupsi. Saya do tahe holani danggobe. 2 nai. Napa baton? Iko boy do hita mardame dohot dirita. Di ayat 4 dohot ayat 5, di hamuna manami nener holongan di basang Kristus Yesus. Di ayat 4 dohot ayat 5, manaringoti taringok tu musuh. Bagaimana orang-orang yang mungkin tidak suka dengan kita secara tersembunyi. Bahkan sampai kepada musuhmu. Orang-orang yang sudah terbuka untuk tidak suka dengan kita. Orang-orang yang sudah terbuka untuk menyatakan dang lomoro hakku mamerengi bana. Jadi musuh di sini bukan hanya orang-orang yang mungkin tidak kita kenal, bahkan orang-orang yang sudah terbuka untuk melawan kita. Jadi pertanyaannya adalah, mampukah kita berdamai dengan diri sendiri? Mampukah kita berdamai dengan orang-orang yang mungkin sudah terbuka terang-terangan jelas-jelas bermusuh dengan kita? Amuna manami holongan di bahasa Kristus, kalau mau melawan korupsi, kalau mau maka gigon sisip dohot korupsi, na papaton paingotot kita, ikor rari do kita berdamai dohot dirita sadi. Asa boha, asa unang mamereng bohi kita.
Sitong do na doktor di mana? Sitong konian alai ala nasugo rohaku toy mesi. Pasobbu mesi. Molo turbo tapay ngotot tuhita molo jupa kolo buni musum. Manang halodena lilu ikomulak togi honommu tu ibana. Ngajelasi. Lobu dohot halodei punani musum. Orang-orang yang jelas-jelas bermusuh dengan engkau. Dan itu pun harus engkau kembalikan. Dang boy tadok atau ema asa di bawah ibana lo isi. Tidak bisa. Di saat kita tawar-menawar dengan itu, di saat kita berpihak kepada emosi kita, di saat kita belum berdamai dengan diri kita, maaf saja, berarti kita juga masih hidup dalam suap dan juga korupsi. Suap itu bukan hanya persoalan hujalo hepeng kebe homa udao. Idia ya waludui. Ale asaboi sahat tita maka gigihon sisip dohot korupsi napar jolo paingotu hita. Pastikan kita mendengar apa yang benar dan mengatakan apa yang benar. Dan yang kedua mengingatkan kepada kita, pastikan kita berpihak pada yang benar dan punya pendirian. Dan yang ketiga adalah pastikan kita berpihak bukan karena kasihan, tapi berpihaklah pada kebenaran. Dan yang keempat mengingatkan juga kepada kita, jangan sampai kita tidak mampu untuk berdamai dengan diri sendiri. Ayat 4 dan ayat 5. Molo di idaho halo deni halak namak kagihi hokomat date dibahen sorakna. Dan jadi pasobuomu peak ikopaheheomu dui rap dohot binuan. Bagaimana kita bisa sampai di ayat 4 dan juga ayat 5? Pastikan kita berdamai dengan diri kita sendiri. Sebelum kita berdamai dengan diri kita sendiri, maka kita juga akan hidup dalam sisip dohot korupsi. Jadi sisip dan korupsi bukan hanya sesederhana yang terjadi di TV-TV begitu, sudah pakai jaket oranye lalu masuk penjara gitu. Tidak hanya sesederhana itu. Ina tardapok doi. Buana naso tardapok dobe. Dan mari kita meriwain kehidupan kita. Mari kita berkaca dalam kehidupan kita. Jangan-jangan kita juga terbagi dalam 4 hal ini. Dan yang kelima adalah pastikan kita dang papeolhon uhum. Di ayat walu dilok dang jadi jalo omu. Saya paholang maho di ayat 7 ayat walu. Sepa paholang maho sian hata gagap jaladang jadi mate bunuomu halak nalidang dohok natigor aidang olo au mamitori halak perjahat dang jadi jalo omu silehon-lehon ai papitung mata ni halak akana tongkor hian anggo silehon-lehon jala di papeol perhataan ni halak partigor. Pastikan kehidupan kita tidak bisa dibeli oleh apapun dan siapapun. Jala sederajat do halak nama jalo sisip marhite turputa dohot akapar gagap na mabunuh halak nalidang dohot natigot. Itu sederajat. Bukan kata pendeta Arit itu kata firman Tuhan. Orang-orang yang menerima suap itu sama juga dengan orang-orang yang membunuh anak yang baru lahir. Sangat mengerikan. Orang-orang yang berdusta karena suap. Orang-orang yang mau mengesampingkan kebenaran karena suap, karena silon-lehon. Sederajat itu dengan membunuh anak yang baru lahir. Membutakan kebenaran. Kamu nama namin dan holongan di basang Kristus Yesus. Disinilah kita diingatkan. Allah yang kudus di batana bede majo tu kita asa toktong badia. Tidak bisa kita hidup, oke Tuhan berikan aturan maka aku hidup semauku. Seperti yang saya katakan yang pertama tadi, hukum itu pun juga harus diikut sertakan dengan bagaimana kita melakukan hukum itu sendiri.
Jala turpu tapai ngotot tu kita. Bohada lata asa boy hobar tu lomoni rohani debata. Pastikan kita mengatakan apa yang benar. Pastikan kita punya pendirian dalam kehidupan kita. Dan juga kita mau berdamai dengan sekitar kita. Jala Olohita memihak kepada kebenaran. Bukan memihak kepada kasihan. Bukan memihak kepada suara torok. Dan juga Olohita pasidikon. Menolak akasiron leon. Nah sopatut tajalo. Dari sinilah kita bisa hidup benar. Firman Tuhan hari ini ingin mengingatkan kepada kita, maka mari hidup benar. Hidup adil dan benar adalah orang yang mau seturut dengan kehendak Tuhan. 5 hal itulah yang kira boleh kita renungkan. 5 hal nakima na betapayop lomat delani ngulu na pinasahan ini debata. Dan firman ini diingatkan Tuhan untuk mempersiapkan bangsanya untuk masuk ke tanah Kanaan. Alanima di ayat sia dipasikop marhite dan jadi hilangomu halak dagang. Ai di boto hamudo rohani halak dagang. Ala halak dagang nak kamu najolo di tano Mesir. Kalau dari tadi kita hanya mengatakan orang yang mungkin sama dengan kita. Dan ternyata di ayat 9 di Pasikop asa polin nguluta. Asa betul-betul sempurna kehidupan orang yang benar. Itu ditutup dengan kita juga harus memastikan kehidupan orang-orang yang di luar daripada kita. Jadi cerita hidup itu bukan hanya cerita diri sendiri. Bukan hanya cerita aku, keluargaku, dan juga bangsaku. Tidak. Bahkan orang-orang lain. Mulai diokot diturputa halak dagang. Bangsa yang lain. Karena apa? Sebelumnya halak dagang dotok kamu di tanah Mesir. Jadi hidup kita itu adalah bagaimana kita mau peduli. Bukan hanya kepada diri kita sendiri. Tetapi juga kepada orang lain. Bahkan orang-orang di luar daripada kita. Disitulah bentuk daripada meloboi kita. Maka gion sisip dohot korupsi. Jadi cerita melawan sisip, melawan suap dan juga korupsi adalah bagaimana kita mampu mendengar apa yang benar, mengatakan apa yang benar, punya pendirian, berpihak kepada yang benar, bukan berpihak karena kasihan, dan juga kita mau peduli kepada orang lain dan berdamai dengan diri sendiri. Dan juga yang terakhir adalah kehidupan kita tidak bisa dibeli. Ujiannya di situ. Di saat engkau tawar-menawar dengan hal ini. Di saat engkau tawar-menawar dengan hal ini. Firman Tuhan mengingatkan kepada kita. Mulai epistil tanakin taring atau Ananias dohot Sapira. Dak keringgan ngolu. Ujung ni ngolu ni halak. Nama jalo sisip. Dak keringgan ujung ni ngolu ni halak. Nama jalo sisip. Kira ini boleh kita renungkan. Menjadi motivasi kehidupan kita untuk menjalani hari-hari yang Tuhan masih boleh percayakan kepada kita. Amin. Kita berdoa. Mauliatele Tuhan dihatamna badiaina umpanyotot tuhami asa ganup parngoluan nami hobbar tu lomoni roham. Ali Tuhan nabasa tuko mahami wala tuho mahami marpangusadean. Unang loas hamele Tuhan boy memutar balik kon kebenaran. Marhite aka hatagagap. Marhite aka kepribadian. Status pribadi. Marhite aka perasaan. Marhite aka sisip. Bahkan mamereng si idabohi. Asiro hamale Tuhan todima na parjolo mampargogo kami. Asa boy hami makatahon na denggan. Adong pendirian nami di bagasan ngolu nami. Jala boy hami memihak tu kebenaran. Dang suara torop, dang suara kasihan. Alay toktong mahamele Tuhan. Maka gigihon sisip. Ay hido na hinalomomu di parangoluan nami. Alay Tuhan na basa. Tuho mo pasat tanging parangoluan nami. Asa ganup parangoluan nami hobar tu lomoni roham. Tod di male Tuhan mampargo kami. Di pamareta nami, di bangsodo negara. Suang-suang di ngolu nami segano pari. Asa boy hami mangolu hobar tu lomoni roham. Asi roham ale Tuhan hatam na paingotot kami di bagasa sadarion.
Omale Tuhan na mempergeo kami menguduti aka ari na panasahamu. Ale Tuhan na basa Toktong no buwan nami di bagasat tangyang nami. Nasa rencana pakobasyon ni Huriam. Pamana toktong mamparguguyohon. Sudi aka parhaladom. Asa mardalan hobar tulong roham. Sudi aka rencana Huriam hatopan HKBP. Nanay patupahon pemilihan sinode di bulan 10. Todimana parjolomian ale Tuhan di sudi aka sinodestan. Asa mardalan di bagasan hadamion. Dohot asa daun. Asa hatam na hujami taho kami ale Tuhan di bagasan sadarian. Oma nagabi kupya pami madalani aka tanggung jawab na pinasahakmu. Ale Tuhan na basa. Di sudi akan na masa di bangsa dohot negara nami. Di masa adaptasyon oleh Tuhan, homale Tuhan na toktong mangaleo dihami kesabaran. Paso-paso akan naniulan di tangan nami. Oleh Tuhan na toktong mampargawion bangsa do pemerintah nami. Song-song ni akatim para menis na berupaya. Bekerja keras. Lah mangalului ubat, lah mangalului akan naulina dengan oleh Tuhan di bangsa do negara nami. Lehon todim tod di perbadia oleh Tuhan. Disudi akan manguluho kami. Asa toktong manguluhon hobar tulo maniroham. Dia ka roha-roha pangguturi ale Tuhan. Paingot rohana. Bubahi roha dot pikiran ale Tuhan. Asa mulak tuho. Asa olo na sida makatahon na sitong mangulahon na sitong. Ale Tuhan na basa di sude akatangiang nami. Upasahat kami ma. Holan mga saon ko ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangiak kami toho asimaroham. Amin. Ayat 2 holan ina. Ayat tolu sude mahita los jong mahita saluna. Bapa terhoni nauli mi
pasaha ma peliata to ada pandidebata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haron ni saluhut silion leho na denggan dohot naso libasa na moliutus. Kupasat hami masyan na nileho mitu hami pelian nami tuho, sejalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasaya kami pelianon. Pati bulhon harajaw muri tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam hutad dahami godang ni silang lehom mito hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajawmo, say sau malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehom mato hami sadarion hangoluan siapari. Sesa madosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan na merdosa to hami. Una kami to gihot pangujunan, palua mahami, sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasar homa damena tutodim. Selamat hari Minggu ma tuhita saluhutna. Boy mahita secara tertib keluar sian pintu kiri dohot pintu kanan. Jala upangido kami ma asa langsung mahita mulak unang be berfoto-foto manang tinggal lebih di gerejaon. Asa boy ma jaga hai pasota. Salam sehat, selamat hari Minggu, Tuhan memberkati.